Resaman, le minis Callichurn finn gagn lokazion zwenn enn delegasion de Victoriaville, to pou rapel, depi Kanada. E zot finn vinn Moris, e kan zot finn vinn Moris, zot finn osi zwenn le minis, zot ti anvi zwenn le minis Kavy Ramano de lanvironnman, me malerezman, misie Ramano pa finn zwenn zot, li finn les so permanent secretary zwenn zot. E zot lintansion, sete de venir presizeman ede, kontribie dan enn fon, e o nivo osi lesanz d'experians pou la proteksion de lanvironnman. E malerezman, sete enn bann lakinn. E mo panse sa li inportan pou regle sa bann lakinn la, e nou aprann avek bann pei ki vreman avanse an term de proteksion de lanvironnman. E nou osi, mo sir, avek bann ONG ki nou ena Lil Moris, laprev, sete Wakashio, kouma bann ONG finn met lame a lapat e finn ede, par exanp, mem bann kamarad Rezistans, bann kamarad Misie Sauvage, et cetera. E tou bann lezot ki mo pa rapel zot nom azordi, me kanmem, zot tou, e la popilasion finn ansam. Mo rapel exakteman kouma zot pran lapay kann, e zot atas ansam pou fer bann, dan zot sirkonskripsion. Kouma zot finn fer sa pou protez le, anpes sa delwil la. Wi. Me se sa bann inisiativ la, se dinamism, lintelizans de la popilasion morisienn osi kapav exporte. E mo sir, me bizin enn zour kapav fer enn dokimanter pou ki lemond an antie gete kouma la popilasion morisienn finn fer enn bon travay lor la. Non, mo ti anvi kontigne deba la, parski mo trouv de trwa bann vilaz dan mo sirkonskripsion, bann vilaz touristik, a vokasion touristik, Pereybere, Grand Baie, Anse La Raye, Pointe aux Canonniers, Poudre e Grand Gaube, entre autres. Bann pano fotovoltaik, ki mem ti kapav fer li, san ki, kouma dir, nou pe pran gro larzan avek gouvernman, nou ti kapav fer li. Epi, mo panse bann lotel ti pou parti prenan. Sa partnership ki nou pe koze la, la. Sa partnership ki minis Callichurn pe koze, avek rezon, ti kapav fer li, e locals, epi touris, le de, e nou finn vwayaze, nou tou, dan diferan pei, pa kapav ki, kouma dir, Pereybere, Grand Baie, tou sa bann vilaz kotie la, ki mo pe dir ou, ariv enn serten moman, ou trouve li tegn, kouma nou dir, pena lalimier, ena linsekirite, vol, et cetera, et cetera. Inn high time ki, kouma dir, nou pran sa o serye pou le bien-être du pays en général. Dakor. Enn zafer. Seki nou ena kom rises, setadir nou sega, nou bhojpuri, nou git gawai, ki nou gouvernman, li osi fer a seki zot vinn bann rekonet par l'UNESCO azordi. De dernie mezir, petet pou nou, pou lartis, wi, pou lezartis, seki domaz, ofet, on lir le bidze, e seki domaz, ou kone, resaman, boukou bann artis finn santi zot left out e inpe ignore par le gouvernman, parski kan zot pe anvi organiz bann reprezantasion, bann konser, zot retrouv zot dan enn sitiasion kot zot pa kapav, finalman. Ou zot investir zot letan, zot enerzi, zot talan. E finalman, mem Lil Moris, zot retrouv zot enn tipe abandone, parski li inportan, set eleman kiltirel la. Alor, mwa, mo panse ki li neseser adres sela avek irzans, parski ena boukou bann artis santi ki non selman zot viktim, dan le sans ki zot pa pe kapav exers zot pasion e zot metie, me zot santi zot viktim de diskriminasion osi, dan enn sertenn manier. Alor, li domaz ke le minis, sete enn lokazion an or pou mwa, me li domaz ke le minis des Finances pa finn adres sa, parski mwa, mo panse ki li neseser ki nou pa ferm bann venues e ki li neseser ki a sak fwa nou pa servi kom exkiz bidon, ki, ah, me nou pa kapav fer sa pou enn problem de sekirite. Sorry. Si an 2024, nou pa pe kapav organiz bann konser pou bann problem de sekirite, la nou ena enn problem de fon, e ke nou ena enn gro problem de law and order. Dakor. Alor, li inportan. Enn dernie, Shakeel Mohamed. O nivo taxi, mo bizin dir ke set ide ke kapav fasilit la transferability of the license, sete enn lide di Parti Travayis, kan nou finn dan enn kanpagn elektoral. Me nou pa finn gagn eleksion e le MSM finn vinn o pouvwar. Mo panse lide bonn, me selman mo panse ki li tro limitatif. Mo pou dir ou kifer. Sa se mo lide personel, hein, mo pa pe extend o Parti Travayis. Ou kone, imazinn enn senario, enn dimoun, linn travay kom enn sofer de taxi 10 an, 20 an, 30 an, 40 an. Li posib ki okenn so bann zanfan pa interese take over sa license la. Alor, li posib ki so bann zanfan dan enn lot domenn altogether. Parski li finn sakrifie li pou so bann zanfan. So bann zanfan inn al dan lezot sekter de lekonomi. Mobilite sosial. Mobilite sosial. Asterla, ki nou pe dir sa boug la, li? Kan nou pe lir sa paragraf de 278 du minister des, ministre des Finances au budget du gouvernement Jugnauth, li dir, "Taxi owners will be able to form a company for the transfer of their license to their heirs, and the process for temporary drivers will be streamlined." Alors, imaginons que le heirs, il n'en a pas. Ki li fer? Imaginons que le heirs ne s'intéresse pas. Ki li fer? Imaginons maintenant que li inn desede, me so heirs ankor la ki fer kiksoz dot. Alor, imazinn ou, seki mwa mo ti pou propoze, se ke finalman, li bizin enn asset sa. Pou li, le license, li bizin et vi kom enn asset. Asset. E sa asset la, li bizin kapav vann li. Biensir, ena enn kaye de charz pou dir ki kalite dimoun ena drwa devenir de sofer de taxi. Me li bizin kapav vann li. Li bizin kapav benefisie lor sa valer sa asset la. Mo konn, mwa, sertin sofer de taxi an Frans, sofer de taxi an Angleter, ki, wi, bizin pas bann tes pou vinn sofer de taxi, me zot ena drwa komersializ zot asset. Zot inn vie, zot inn retire, pou zot, se enn investisman ki mem zot servi pou zot retret. Mo konn enn dimoun finn vann so license e ki finn kapav viv, parski li pena zanfan. Alor, mo panse, mwa, nou ti bizin kapav al boukou pli lwin ke sela. Non, me le konsep